Tere armsad! Ja ongi meil teine live, mis tutvustab lühidalt programmi, südame avamise programm. Kui sa kuuled näed mind, ütle mulle tere! Ma natuke ootan, üks lind mul siin akna taga hõikab vahepeal. Et ma loodan, et sa seda väga kõvasti ei kuule. Meil on siis juba jälle õhtu käes. Nii et kui sa kuuled, näed nüüd ütle mulle tšau. Ja olemegi liikunud siis teise laivi juurde. Ja mul on nii hea meel, et nii paljud teist on juba tulnud siis osalema sellesse programmi. Aitäh teile! Mul on tõesti südamest väga hea meel, et me saame hakata tegema nii ägedat asja. Tšau Liina! Tšau! Et kui see programm sind ka kõnetab, siis ootan sind väga. Täna räägin siis sellest poolest, et mida me veel siis südameavamise programmis tugevalt ja suurelt käsitleme, on see, et sinu süda võiks olla avatud suhetele. See on väga oluline. Sellepärast, et meil peab olema samamoodi siis vastuvõtmine ja andmine. Me võiksime olla siis armastusele avatud ja me võiksime siis armastust ka anda. Tihti peale juhtub siis nii, et sul on tunne, et samut kui kogu aeg annad ja annad ja annad. Suhted ei õnnestu või sul ei olegi üldse õnnestunud normaalselt suhet luua. Seal võib asja olla selles, et su süda ei ole avatud, et vastu võtta. Aga selle me teeme seal programmis siis väga selgeks, kus see sinu probleem on, et sa tunnetad seda ise ka seal väga hästi. Kui meie süda on suletud, siis meil on raske suhteid hoida. Igasuguseid suhteid. Kõiki siis vanematega, romantilisi suhteid, sõprussuhteid, ülemusega suhteid, kolleegidega suhteid. Ja mis veel on hästi huvitav, on see, et kui süda on suletud, siis võib olla ka raskusi laste saamisel. Et võib-olla sa oled üritanud ammu last saada, aga see ei ole sul õnnestunud, siis võib olla see, et su süda on suletud. Nii, ma korra vaatan, mul tuleb siit hääl. Panen korra seda siit kinni. Nüüd vist rohkem ei kõlise midagi. Tere, Kaja! Nii et kui süda on suletud, siis võib olla palju südamevalu, mis on just suhetega seotud. Ja võib olla selline tunne nagu, et su süda järjest rohkem ja rohkem kivistub. Ehk see siis kaitseb sind enda meelest haiget saamise eest. Ja rohkesti on elus ka katsumusi. Kui süda on suletud, siis on sul selline tunne, et teineteise mõistmine inimestega absoluutselt puudub. Et on raske, et nüüd kui tunne, et keegi sind ei mõista või sina ei mõista teisi, et kogu aeg on selline imelik, niisugune eraldatuse tunne. Ja sa ei lase näiteks inimesi ligi ja eladki selles hirmus väga tugevasti, et ma saan haiget. Hästi palju maski kandmist on ka siis, et pärast rohkem püüda meeldida teistele või olla keegi teine, kes sa tegelikult ei ole, aga see ei tuu siis ka piisavalt häid tulemusi, et elada õnneliku elu. Ja võib-olla ka selline tunne, et nagu keegi ei hoolikski sinust, et see ei ole isegi nagu võimalik, et keegi võiks sind päriselt armastada. Või kui sa oled suhtes, siis võib-olla selline olukord, kus sa suhtes olles ei julge olla aus, ei julge olla otsekohene. Et sa käid nagu kikki varvukil, et sa kogu aeg tahad olla meelejärele ja siis sa kogu aeg nagu tahad midagi saada, aga seda, mida sa tahad, seda sa ei saa. Et sul on tunne, et sinust ei hoolita
või et sa tahad kogu aeg nagu laveerida, et peaasi, et ma vale sõna ei ütle, peaasi, et ma ei ütle välja, et mida ma päriselt mõtlen või kuidas ma tahaksin, et kuidas mina tahaksin, et see jääb siis puudulikuks. Nii et sa ei väljenda oma soove ja oma vajadusi. Ja võib-olla sul ei ole lihtsalt siis julgust ka armastada. Et kui süda on suletud, siis see võib olla ka. Kahtlemine igas asjas, palju armukadedust ja ebakindlust. Südame avamise programmis me siis avame südame headele suhetele igal tasandil, siis suhetele, romantilistele suhetele, lähedastega suhetele, lastega suhetele, ülemusega suhetele, kolleegidega suhetele, kõik sellised asjad. Nii et sa oled avatud armastuse andmisele ja ka vastuvõtmisele. Ja ma saan aru, et kes seda järele ka vaatavad või kuulavad, et siis võib tekida selline natukene kokkutõmbumise tunne, et see on ju nii hirmus, et kas ma peangi tõesti nüüd hakkama avama ennast ja armastama ja lubama ennast armastada, et me ju tegelikult seda tahame, aga hirm seal taga võib olla päris suur. Aga ma garanteerin sulle, et me teeme seda väga leebelt ja sul saab olema palju, palju toredaid muutusi elus. Nii et tekib ka siis teineteise mõistmine inimestega. Ja kui sinu süda on suletud, suhete osas ka ja üleüldises mõttes siis ka, siis võib olla selline tunne nagu kõik su teed, mis sa elus kõnnid, on hästi kitsad ja nagu suletud kinni. Nagu sa liiguksid mööda kitsast koridori, et selline ahistatuse tunne elus. Ja tegelikuses siis piisab täitsa, et üks valdkond, millele su süda on suletud, mõjutab siis niivõrd palju sinu elu. Avaldab mõju siis kogu sinu elule. Aga kui sa tahad seda avada, siis mina ootan sind südame avamise programmi, mis algab siis 30. jaanuaril